Con un pinche miedo. Tranquilo, güey, no te voy a hacer nada. No me vine a ver qué estabas haciendo, cabrón. Por lo visto, puras mamadas, porque por eso te escondes. Aventándome las pulgas, el hijo de la chinga. ¿Dónde vas, güey? Es artista el hijo de madre, no quiere que lo graben.